هي تدينا عزيزي. أسمع لك السلطان. وكذا، وكذا يحمل، وكذا يعشق. هيا فتينا عزيزي. هيا بغينا الصبر. هيا فتينا عزيزي، يا فتينا. هيا بغينا الصبر، بالناس حكومة. هيا فتينا عزيزي، يا فتينا. هيا بغينا الصبر، بالناس حكومة. Voilà. Inchallah. La chanson d-yeffɣen, ça fait 2 jours. Sans papier, inchallah, teɛǧeb-iken. Ad tkecmem ar YouTube, ad tafem-tt. Voilà, c'est une histoire vraie. Ad teɛǧeb akk i Leqbayel, am win yesɛan lekwaɣeḍ, am win yesɛan, ḥemmleɣ-ken aṭas. Voilà.